Hello everyone, welcome to Economics Window by Garima Singh. In today's 5-minute series, we are going to cover an important topic from microeconomics, which is the production possibility curve, the PPC. Before I start explaining the concept of PPC, let's quickly first see the assumptions of the production possibility curve. So basically, the number one assumption here is that there are two commodities. दो commodities ही एक nation produce कर रहा होगा, right? And what all things are given here? We know that what is the quantity of the resource as well as the production technique, right? And to be noted here, these will not change, right? And lastly, talking about the resources here are used in a technically efficient way. एक nation है, दो commodity बनाएगा, commodity की quantity पता है हमें क्या होगी और production technique हमें पता है क्या होगी और resources जो है efficient तरीके से use किए जाएंगे. Let's see the definition of the production possibility curve or the PPC. Whenever you will see this term curve in economics, it means it is a graphical representation of that particular concept. जब भी आपको curve दिखाई देगा, आपको समझ आना है कि उस चीज़ को ग्राफिकली रिप्रेजेंट किया जाएगा, राइट? एज इन द असम्पशन मैंने आपको क्या बताया था कि हमें पता है रिसोर्सेज क्या है हमारे पास, प्रोडक्शन टेक्निक क्या है और क्वांटिटी ऑफ रिसोर्सेज क्या है, राइट? और ये एज अ टर्म ओनली सजेस्ट प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी. भाई उन चीज़ों को वेरियस कॉम्बिनेशन हम देखेंगे, भाई उन पर्टिकुलर रिसोर्सेज से क्या क्या कमोडिटी बनाई जा सकते हैं, क्या क्या प्रोडक्ट बनाए जा सकते हैं, राइट, विद इन दैट गिवन अमाउंट ऑफ द रिसोर्सेज. और उसी चीज़ को क्या बोलते हैं? इट इज़ द production possibility curve, right? So PPC is a graphical representation of various combination of two commodities or the product that a firm can produce with a given amount of resources. I hope till now it is clear. And if you'll see at the curve here, on my x-axis I have the cloth and my y-axis represent the weight. It means two commodities है मेरे पास, right? If you'll see the very first A combination, right? तो A कहाँ टच कर रहा है? On my y-axis, it means सिर्फ weight ही प्रोड्यूस की जा रही है, क्लोथ जो है वो जीरो है. बी कॉम्बिनेशन में यू विल सी कि मैं 14 यूनिट ऑफ वीट प्रोड्यूस कर रही हूँ, वेयर एज 1 यूनिट ऑफ मैं क्लोथ प्रोड्यूस कर रही हूँ. सो देयर आर डिफरेंट कॉम्बिनेशन लाइक ए बी सी डी ई एफ विच शो us the different various combination of the two commodities that a firm is producing, right? Also हमें क्या पता चल रहा है by looking at this figure that with a given amount of resources an increase in the production of one good necessitates the reduction in the output of the other good. अगर एक गुड की प्रोडक्शन बढ़ानी है तो दूसरे गुड की प्रोडक्शन कम करनी पड़ेगी, right? Further talking about the production possibility curve, let's now see what are the different names given to it. It is also called as production possibility frontier, the PPF, the production transformation curve, or we can simply call it as the transformation curve, right? While doing the assumption, I have told you that resources are technically and efficiently utilized, right? और जब resources अच्छे से utilize होंगे, fully utilize किए जाएंगे, तो obviously जो combination of two products बनेगा, that must, to be noted here, must is the key word. It must lie anywhere on the curve. Curve के ऊपर ही कोई combination दिखाई देंगे हमें, and not inside the curve or outside the curve. जितने भी combination curve के ऊपर आएंगे, that will be the अटेनेबल कॉम्बिनेशन, फिजिबल कॉम्बिनेशन, वेयर एज जो कर्व के अंदर या कर्व के बाहर होंगे लाइक पॉइंट ए एंड पॉइंट सी, दैट विल नॉट बी दी फिजिबल कॉम्बिनेशन, राइट? पॉइंट ए अटेनेबल होगा बट यहाँ हमारे रिसोर्सेज एफिशिएंटली यूज नहीं है बिकॉज कैपेसिटी बचती है. वेयर एज टॉकिंग अबाउट पॉइंट सी, वो तो फिजिबल ही नहीं है, उतने रिसोर्सेज नहीं है क्योंकि उतने रिसोर्सेज नहीं है. देयरफॉर सबसे ज़्यादा एफिशिएंटली यूटिलाइज कॉम्बिनेशन क्या रहेगा एज पर द फिगर? इट इज़ पॉइंट बी. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द स्लोप ऑफ द PPC, राइट? व्हाट डू यू मीन बाय स्लोप? Yes, the formula is change in y by change in x. Y here represent the amount of good y lost and x represent the amount of good x gained, right? जब मैं आपको definition explain कर रही थी, I was telling you about the various combination of the product that could be produced, right? तो वहाँ मैंने बताया था एक good की production बढ़ाने के लिए दूसरे गुड की प्रोडक्शन कम करनी पड़ेगी, राइट? तो उसी चीज़ को भाई कितना चेंज आएगा, कितना अमाउंट ऑफ वन गुड विल बी लॉस्ट डिवाइडेड बाय द अमाउंट ऑफ द अदर गुड विच इज गेन. And it is the slope of the production possibility curve, which is known as the marginal rate of transformation or MRT, right? Point to be noted here that the increasing MRT makes the production possibility curve concave in origin. Concave जो shape है, it is because of the increasing marginal rate of transformation, right? And MRT is known as the slope of the PPC. Again, here another important thing is that whenever the PPC curve is convex, convex किस केस में होगा? Only when there is increasing returns. If you don't know why the law of increasing return operates, you can check out the screenshot that I've pasted here so that it is easier for you to understand the concept. And lastly, we have some of the key points here. The slope of PPF or PPC is MRT, marginal rate of transformation. And for a linear PPF or PPC, it is the MRT
of xy is constant. It is very important. Linear curve ke liye MRT will be a constant, and for concave MRT will be increasing. So that was it for today's video, guys. Thank you for watching Economics Window by Garima Singh, and guys, don't forget to like, share and subscribe and help us grow each day. Thank you.